Bistro. Rwy'n dipyn yn llwglyd. Gadewch i ni gael tamaid yma. Diddorol. Pa fewnolyn anarferol, ond hardd. Edrychwch ar hynny. Hei, rwyf yma. Mae'n ddrwg gennyf. Asiai ddim credu bod y cogydd yn cysgu tra'n gweithio. Esgusodwch fi, miss. Beth, ydych chi'n cysgu? Deffro, mae gennym ein cwsmer cyntaf. Y Shefel, mae'r bistro hwn yn ymddangos yn amheus. Felly rwy'n mynd i archwilio'r bwyty hwn. Deffro, eia. Ofyn yw Dasha, mae gennym ein cwsmer cyntaf. Beth ddylwn ni ei wneud? Ewch. Helo, croeso i'n bistro falwn swyddadwy. Fy enw i yw Dasha, a byddaf yn eich gwasanaethu heddiw. Iawn. Hoffwn dos selsigwy os gwelwch yn dda. Ac cyw iar a llysiau. A byrgyr, tatws a soda. Hoffech chi unrhyw beth ar gyfer pwdin? Ai, byddaf yn cael yr hyfen iâ a y perlysiau os gwelwch yn dda. Dewis gwych. Dyma ein harcheb, eiga. Beth hwn? Byddai ddim yn ei wneud mewn pryd. Cam wrth gam. Peidiwch a phoeni, bydd popeth yn iawn. Na, fydd e ddim. Eia, gadewch i ni drio anadlu blodau a chanhwyllau syml. Iawn, cyn belled ei fod yn helpu. Aroglu blodyn yn araf wrth anadlu i mewn. Ac yn ysgaf yn chwythu allan ganwyll wrth anadlu allan. Mae technegau anadlu yn tawelu eich meddwl a'ch corff, fel y gallwch ddelio â sefyllfaoedd straenus. Diolch, Dasha. Pob lwc, Dasha. Amser i goginio. Wy Selsig a ddost. Eich te hiwsieuol. Diolch. Ar eich ffordd. Eithaf blasus. Mae'r gwasanaeth yn wirioneddol dda yma. Mae eich archeb yn dod. Mwynhewch eich pryd. Diolch, y Shefel. Mae'n aroglyn blasus. O beth mae'r bwyd hwn wedi wneud? Sut ydw i hyd yn oed yn bwyta hwn? Dyma'r bwyd balwn gorau yn y dref. Felly mwynhewch, sir. Ddim yn gweithio. Mae'r pryfyn ar fy mhlat. Mae yna bryfyn. Mae'r pryfyn ar fy mwyd. Ble? Yno, edrychwch. Dim ots. Sio, ewch i ffwrdd. Mae'n ddrwg gennyf am hynny. Fydd hynny ddim yn digwydd eto. Gadewch i ni raddio rheoli plai. Mae rheoli plai yn bwysig oherwydd gall pryfed a chreaduriaid bach ddifetha eich bwyd a gwneud y bwyty'n fudr. Mae'n rhaid iddynt wella hynny. Gadewch i ni ddechrau ar yr ail ddysgol, byrgyr, tatws a soda hawdd. Dau, rwy'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth wrth goginio. Perffaith. Beth yw'r arogl hwn?
Nid yw'r tan yn y fideo hwn yn real. Mae wedi greu gan ddefnyddio graffeg ac animeiddiad. Cadwch yn ddiogel. Dasha, helpa fi. Beth yw'r arogl hwnnw? O, na. Beth sy'n digwydd? Cael mai i lawr, eia. Byddaf yn trwsio hwn. O, na. Wedi wneud. Dylech fod yn fwy gofalus y tro nesaf. Dilyna'r rheolau diogelwch. Mae'n bwysig ei dilyn a chadw'n ddiogel. Drwg iawn, mae diogelwch tân yn bwysig mewn bwyty. Mae'n golygu bod yn ofalus fel nad yw tanau'n dechrau, a gwybod beth yw wneud os ydynt yn gwneud hynny. Mae angen gwelliant ar y bwyty hwn. Mae'r bwyd yn barod. Mwynhewch eich bwyd. Diolch. Beth yw hwn? Un eiliad. Mae popeth dan reolaeth. Wow! Beth? Y tatws mwyaf blasus wedi'i wneud yn yr air. Iawn. Mae ansawdd bwyd yn hynod bwysig mewn bwytau am 3 prif reswm: aros yn iach ac yn gryf, osgoi pryfed bol, a chadw eich bwyd yn flasus. Ansawdd bwyd ddim yn dda. Yn ôl. Pam wyt ti mor gyflym? Byddaf yn delio â hyn. Mae'n ddrwg gen i, anwylwestai, ni fydd hyn yn digwydd eto. Well, iddo beidio. Gadewch i ni raddio'r awyrgylch. Mae awyrgylch y teimlad neu'r hwyliau yma'r bwyty yn ei roi i'w gwsmeriau. Ddim yn dda. Gobeithio y bydd hyn yn gwneud ein hwsmer yn hapus. Mae'r prif ddysgol wedi wneud. Cyw iar gyda'r grisiau. Diolch. Dasha. Beth yw hynny? Nid oedd hyn wedi'i archebu. Mae hwn yn ganmoliaeth gan ein bwyty i'n gwestai. O dybyddlw, syniad gwych. Beth? Ni wnes i archebu hyn. Mae hwn yn ganmoliaeth gan y cocyn. Mae hynny'n felys iawn. Diolch. Mae'n ddrwg gennyf am yr anghyfleistra. Mae llygoden yn fy fasged. Tynnwch ef allan ar unwaith. Mae'n ddrwg iawn gennyf. Byddaf yn trwsio popeth. Dodrefn. Drwg. Gobeithio mae dyma'ch pwdin gorau. Eia. Wow! Pa gyflwyniad hardd. Nid wyf wedi gweld cyflwyniad fel hyn o'r blaen. Anhygoel. KD. Ydy wedi mynd? Un olaf.
bwyty yw'r bistro hwn. Mae'n drychinau. O gwych, yn union beth o'n ei angen ag i. Cofiwch bob amser, blant, helpwch eich gilydd a dilynwch y rheolau diogelwch. Os aeth rhywbeth o'i le, arhoswch yn dawel a gweithiwch gyda'ch gilydd fel tîm. Rwy'n wir eisiau byrbryd. Eia, stopia, Eia, paid bwyta bwyd soda, ti dal yn sal. Pwy? Dwi ddim yn sal mwyach. Gad i mi wirio. Dim mwy o fyrbrydau i chi. Dim mwy o fyrbrydau soda. Rai cymryd na yw'r syniad gorau. Mae gen i rai byrbrydau yma. O, a'r rhai sglodion yma. Rhai yma. Rhai yma hefyd. A rhywfaint o siocled a nutellian. Oh no! Dwi wedi dweud dim mwy o fyrbrydau. Iawn naw? He? Nid yw hyn yn dderbyniol. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae gen i rai fyrbrydau o hyd. Does neb yn mynd i wybod bod gen i fwy o fyrbrydau yma. Rwy'n hoffi offerynnau cefn. Ond mae rhywbeth rwy'n ei hoffi hyd yn oed yn fwy. Fy myrbrydau. Eia, pam y gofynnais i chi, Eia? Dyma chi. Dim mwy o fyrbrydau. Does gen i ddim mwy o fyrbrydau. Melysion ar werth. Pwy ddywedodd losin? Melysion ar werth. Melysion ar werth. Melysion ar werth. Blasus, blasus. Helo, Aled. Helo, Eia. Beth hoffech chi? Un o bob un, os gwelwch yn dda. Iawn. Dyma chi. Diolch. Diolch. Hwyl. Losin yw werthu. Beth wyt ti'n ei wneud yma, Elia? Dim byd. Dim ond darllen. Ydy hwn yn losin? O, na. Dim mwy o felysion. O, mae gen i syniad. Helo, hoffwn archebu rhai sglodion, siocled, a losin, diolch, hwyl. Mae hyn mor drwm. Pam wyt ti yma? Mae hwn yn fwyd sothach i'r claf. O arhoswch funud. Mae'n ddanfon. Iawn, dewch i mewn. Dyma'r ddanfon. Double o double mor fawr, o'r diwedd. O'r diwedd, fy sglodion, siocled a losin. Beth yw hyn i gyd? Mae'n fwyd iach. Pwy wyt ti? Ha, fi yw eich meddyg ac rwy'n dweud wrthi, allwch chi ddim bwyta bwyd sodach. Ewch ymlaen, rhowch gynnig ar hyn. Oh, yeah, okay. Dwi'n dechrau hoffi hwn. Mae mefus hefyd yn dda. Rwy'n hoffi hynny. O hyn ymlaen, rwy'n bwyta dim ond bwyd iach ar gyfer byrbrydau. Mae plant bob amser yn gwneud dewisiadau iach. Teiar gwyrdd. Teiar coch. Teiar glas.
O, na. Nid fi oedd hi. Dybydlu, stondin sydd. Siwmai. Dwi eisiau rhoi cynnig ar rywfaint o sydd. Mor cool sydd enfys. Hoffwn gael sydd glas, os gwelwch yn dda. Iawn. Mae'n ddrwg gennyf, Dasha, dim glas ar ôl. Ei siebeb, arhoswch yma, byddaf yn ôl mewn 1 munud. Rhowch gynnig ar falwen, os gwelwch yn dda. Na, Dasha. Mae arna i angen ffrwyth. O, ffrwyth, mae gen i syniad. O, grawnwyn. Dyna'n union beth sydd ei angen arna i. Beth am rawnwyn? Gwych. Dybydlu, mor cool, diolch. O, Dasha, mae dy wallt mor bert. Diolch, gallwch newid eich un chi gyda rhywfaint o sydd. Helo, hoffwn gael sydd gwyrdd. Os gwelwch yn dda. Helo. Iawn. Mae'n ddrwg gennyf, rydym allan o wyrdd. Ei siebel, wir? Ei siebel, mae gen i syniad bydda un ôl. Sgen ti ddim gobaith. Dyma ti, rho gynnig ar hwn. Na, Ea, roedd arna i angen ffrwyth. O, leimiau, dyna'n union beth sydd ei angen arna i. Amser i wneud rhywfaint o sydd gwyrdd. O, rho gynnig ar y leimiau hyn. Iawn. Mor sir. Diolch. Hwyl. Hei, Hei. hoffwn gael sydd coch, os gwelwch yn dda. Iawn. Mae'n ddrwg gennyf, Alex. Rydym allan o hynny. Byddaf yn ôl. Mefus. A gaf i roi cynnig ar fefus, os gwelwch yn dda. Ei siebel, mae fy ngwallt mor cool. Gadewch i ni gael hwyl. Blasus. Hoffech chi roi cynnig ar rywfaint? O, mae arna i angen egwyl. Hei, hogia, rydym eisoes wedi rhoi cynnig ar yr holl liwiau. Oi, mae'n amser rhoi cynnig ar rhywbeth gwahanol a chwl. Gadewch i ni wneud rhywfaint o sydd enfys. 1, 2, 3, hwre. Gadewch i ni gasglu popeth, rydym yn ei hoffi. Brechdan. Caws yw fy ffefryn. O, I dybydlu. O, nid sydd enfys ydyw. Epeb arhoswch funud. Dybydlu. Blasus iawn. Dwi'n caru'r sydd enfys hwn. Iawn cool. Emyr, mae'n sydd enfys hyd.